Bachivwa balongi bayukila ke Yesu kuimana munka chimwao kubela ye moyo ne bupole bwikala nenu kadi balongi bafo bachina bazakala bela mejine tudi bamwana mukishi ke Yesu kubakonkane nujinu fampakana bwachinyi nujinwela mpata munda mwenu bwachinyi tangila ibyanza byanyi ni makasanyi semema ndengayi nujaji kamunyi bwala mukishika wene ne mubiji nasha mufuba bumunyi nabyemu Yesu wamba myakweyi kubaleje ibyanza ne makasende kadi balongi kabachivo bita bato bwalu bavone disanka dipite bakeme bikole be ke Yesu kubakonkane mwabeu nujine chintu chakujaji balongi kumufeshi chituba cha mushipa mukanga Yesu kuchangata kuchija bobu batangile bashishe kubambila yene myaku yimvo munwambila banjibwa nene ivwane byose bivwa bubafunda mu mikenji ya Mose ne mu mikanda ya bambi ne ya misambu bijine mbwakukumbana ke Yesu kubambulisha bwabajingula mikanda ya chijila kubambila yene bavwa bafundene Kristu ujine bwakufu bashishe kubika kulufu ditugudisa bajine bwakulongeshe bisamba byonse mujine jenda kutwajije ku Yerusalema ne kujiyeka kudi bantu mwakufeta bukole bwakujilengeshe bwanvije mukulu abashimishile mibiya nwenu nujine bwakushajika byonso ebi mememene nenu tumine chiwatatu wanyu mulayi kadi nushara muchimenga tone panu pwekela bukola bwakulu bashishe Yesu kumuka nabo muchimenga kuyeva bwivi ne Betanya aku kwele ibyanza mulu ubere lupemba bachivoye ubere lupemba kumuka ye pavo bubimane kumwambula bo mujulu kebobo kumukukwila bupingana bo ku Yerusalema ne disanka dinene diba jonso bavatumbisha mvide mukulu munzu buwende